أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Baqa. Allah wajib bersifat baqa. Maksud wajib, wajib pada akal. Maksudnya, pasti Allah itu bersifat baqa. Artinya baqa, kekal. Pasti Allah itu kekal. Wajib Allah itu kekal. Akal kita yang sihat menolak kalau Allah dipadahakan binasa, kada kekal. Maka mustahil Allah itu dihubungi adam. Arti adam itu tiada atau habis ya kita, atau binasa. Nah, Allah yang dipadahakan wajib bersifat baqa ini, yang mustahil dihubungi adam, maksudnya mustahil ditimpa oleh tiada, itu adalah keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Artinya, kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Jadi Allah sendiri mengisbat dirinya, mengisbat zatnya, menyatakan akan zatnya bahwa zat Allah kekal. Maksud kekal di sini yang secara akal nih, kalau dalil nakli yang tadi, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Nah, lalu kita sudah yakin dari pelajaran kita sebelum-sebelumnya bahwa hanya Allah yang menjadikan segala sesuatu. Itu sudah keyakinan kita. Jadi sesuatu itu apapun namanya, sebutannya, sifatnya, gerak dan diamnya, bentuknya, arahnya, seluruhnya itu makhluk. Dan makhluk ini yang disebut segala sesuatu ini dijadikan Allah. Hanya Allah yang menjadikan segala sesuatu, dan juga hanya Allah yang memelihara segala sesuatu, dan juga hanya Allah yang memberi rezeki akan segala sesuatu, dan juga hanya Allah yang mengatur segala sesuatu. Itu keyakinan. Selain dari Allah, kadada yang menjadikan segala sesuatu, mengatur, memberi rezeki, memelihara segala sesuatu. Selain dari Allah, kadada. Hanya Allah. Nah, ini keyakinan. Apabila kita yakin sudah bahwa hanya Allah yang menjadikan segala sesuatu serta memeliharanya, memberi rezekinya, dan mengaturnya, berarti sama artinya kita berkeyakinan bahwa hanya Allah yang beisi kemampuan dalam hal tersebut. Berarti hanya Allah yang beisi sifat mampu. Kalau kita mengatakan selain dari Allah, kadada yang bisa menjadikan, memelihara, memberi rezeki, sama artinya kita memadahkan selain Allah kadada bersifat mampu. Kadada bersifat mampu apa? Menjadikan, memelihara, dan mengatur. Yang bersifat mampu hanya Allah. Buktinya kita sudah yakin yang menjadikan segala sesuatu hanya Allah. Berarti kita memadahkan sama dengan memadahkan bahwa hanya Allah yang mampu. Mampu itu bahasa Indonesia. Kalau bahasa kitanya kawa. Kawa. Nah, jadi hanya Allah yang bersifat kawa. Dan kita pun sudah melihat segala sesuatu itu selalu ada, selalu dijadikan oleh Allah. Kalihatan kita, kedengaran kita, karasaan kita. Berarti kawanya Allah itu baulah segala sesuatu dan mengatur dan menghendaki segala macam itu terus-terusan. Nah, kawanya Allah terus-terusan. Buktinya kalihatan makhluk sidin. Nah, adalah yang kada kita lihat, selalu kita tuh melihat selama kita masih hidup. Nah, berarti Allah Ta'ala kawanya itu terus-terusan, kada baampihan ya kita. Satu. Yang kedua, apabila Allah Ta'ala itu sudah kita yakini hanya sidin yang mampu menjadikan segala sesuatu, berarti segala sesuatu itu milik bagi Allah. Kenapa menjadi milik bagi Allah? Karena sidin pang yang maulahnya. Nah, kita tadi yakin segala sesuatu Allah menjadikan, lain dari Allah kada mampu, kada bisi kemampuan, berarti segala sesuatu miliknya Allah. Nah, kenapa bisa kayak itu aja? Karena sidin yang menjadikan. Adalah yang lain dari Allah yang menjadikan segala sesuatu? Kadada, itu keyakinan kita. Berarti kawa disimpulkan, nah, bahwa yang bersifat kawa hanya Allah, satu. Dan yang bersifat memiliki hanya Allah, dua. Nah, ini kesimpulan. Lalu kawanya Allah terus-terusan, kada baampihan, pun juga memilikinya Allah terus-terusan, kadada pensiun. Kalau pang Allah ampih memiliki dunia dan isinya, kada. Ampih Allah memiliki surga dan neraka, kada jua. Jadi Allah kawa terus-terusan, Allah baisi terus-terusan. Ini yang disebut baqa ngarannya. Nah, maka wajar masuk akal Allah itu bersifat baqa. Alasannya dua, karena hanya Allah yang kawa terus-terusan dan hanya Allah yang baisi terus-terusan. Itulah yang disebut Allah bersifat kekal. Masuk akal kada? Nah, oh, iilih ya. Nah, sampai kepada oh iilih, idrak sudah tuh. Itu disebut hukum akli pada penjelasan baqa. Nah, makhluk pang, makhluk lalawanan baqa, pana. Apa arti pana? Binasa. Nah, sebagian ulama menafsirkan binasa ini berakhir ke makhluk ini kepada kematian. Nah, sebagian ulama pun memadahkan maksud pana di sini bukan mahadang mati hanyar pana. Makhluk ini mulai dahulu, wahini dan kaina sudah pana. Napa maksud pana di sini? Lalawanan baqa tadi. Napa maksudnya? Makhluk itu kada pernah kawa selamanya, kada pernah baisi selamanya. Ini yang disebut hakikat pananya makhluk. Napa maksud kaya itu jar? Maksudnya, kalau si makhluk nih, makhluk ini kan macam-macam. Manusia, binatang, langit, bumi, matahari, bulan. Nah, seluruhnya itu pana. Ambil contoh kita manusia, nah, nahnu atau kita. Kita nih ujar ilmu tauhid bersifat pana karena lain Tuhan. Apa tafsir pana? Kada pernah kawa selamanya dan kada pernah memiliki apapun selamanya. Kenapa kaya itu jar? Karena kita bagian dari kesugihan Allah Ta'ala. Allah yang memiliki segala-galanya. Kita ini dimiliki. Maka makhluk ini bukan bersifat baqa, tetapi bersifat pana. Maksudnya, kadada baisi kisah yang menceritakan tentang makhluk itu sendiri. Berarti makhluk ini kisah yang mengisahkan hebatnya, sugihnya, kawanya, mampunya Allah Ta'ala. Nah, jadi si A adalah inya baisi kisah? Kadada, pana ngarannya. Si B sembahyang malam tadi 100 rakaat, adalah inya kawa menjadikan sembahyang tuh? Kada bisa. Siapa yang menjadikan sembahyang? Allah. Berarti sembahyang tu milik siapa? Milik Allah. Berarti si A tadi yang sembahyang tadi adalah bisi apa-apa? Kadada. Kawa baapa-apa pang? Kadada jua. Fana ngarannya. Nah, maksudnya kadada baisi kisah. Makanya jar guru bahari, jangan bakisah-kisah, jangan batimbul-timbul, sebab kita kadada baisi kisah. Bedagang, cangkal banar bedagang, banyak bahujung, sugih. Nah, sekarang yang menolongi kita bedagang siapa? Yang menolongi kita kawa bejalan salangkah menuju toko tu siapa? Yang kawa mahitung duit tu siapa? Yang menjadiakan tu siapa? Allah. Nah, berarti harat yang menolongi kah, harat yang ditolongi kah? Harat yang menolongi. Berarti kawanya kita karena Allah. Berarti kawanya kita bukan kisah kita, tapi kisah Allah. Nah, berarti kita adalah baisi kisah? Kadada. Mun kadada baisi kisah, fana ngarannya. Jadi kada mahadang mati pang fana nintu. Yang wahini sudah fana, bukan hanya wahini, dahulu sudah fana. Dalilnya Al-Quran mamadahakan, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Dalilnya kita kadada kawa baapa-apa. Al-Quran mamadahakan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Nah, Allah yang menciptakanmu dan juga Allah pula yang menciptakan segala perbuatanmu. Nah, ini yang disebut, jadi kawa diambil kesimpulan bahwa Allah bersifat baqa. Maksudnya, kenapa Allah disebut bersifat baqa? Karena hanya Allah yang kawa selama-lamanya dan pula hanya Allah yang memiliki selama-lamanya. Kawa baapa? Menjadikan segala sesuatu, mengatur, memelihara, dan sebagainya. Baisi apa? Baisi segala sesuatu. Nah, jadi mun kita paham di sini, mudah-mudahan paham. Kita disuruh sembahyang, baibadah, dalilnya iyyaka na'budu. Ulun baibadah karena pian yang menyuruh, Tuhan ai. Tetapi kita disuruh ikhlas, memandang bahwa kawanya kita ditolongi Allah. Dalilnya wa iyyaka nasta'in. Nah, kita disuruh sembahyang, siap, Bos. Tapi kita disuruh jua memandang kebaikan Tuhan. Nah, artinya taat tetap taat, nah, ikhlas pun tetap ikhlas. Arti ikhlas itu kena paham ja kita begimitan. Karena ikhlas itu hasil dari pemahaman sifat 20 yang dipahami secara menyeluruh. Nah, cuma kita sadar dulu lah, kita tuh fana. Fana tuh kada mahadang mati, wahini sudah fana. Nah, napa maksud fana tadi? Kita kada pernah kawa dan kada pernah memiliki apapun. Kada pernah kawa baapa-apa, kada pernah memiliki apa-apa. Nah, maka di sinilah asal muasal timbulnya segala macam penyakit. Jadi apabila kita tuh lah kada paham dengan bakanya Allah dan kada mengerti akan fananya diri kita, maka timbul kena baisi di hati ini waham. Ujar urang tauhid, waham. Apa itu waham? Sangkaan yang salah. Apa sangkaan yang salah? Kita ni manyangka aku kawa, aku baisi. Wayah sembahyang kawa ai aku. Wayah beduduk, bediri, bajalan kawa ai aku. Parasaan itu memang kada disambat tapi mencungkung di hati. Waham ngarannya. Nah, apa, bejejahit, caka ibarat tukang jahit. Imbah nintu pulang mancangkul, caka si petani ini. Rasa kawa inya. Nah, ini waham nih. Sangka salah, dikira amas padahal tahi. Nah, kaina pulang malihat mobil di halaman, punku. Malihat rumah ganal mencugur, punku. Malihat apapun di rumah, punku. Memang kada diucapakan, itulah di hati, terlintas di hati kita. Waham ngarannya. Malihat bini, biniku. Nah, waham jua. Malihat anak, anakku. Ini tauhid lah. Mun syariat bujur aja sudah nintu. Syariat bujur aja sudah, jangan dipadahakan bini urang mun bini saurang. Bini urang biniku, jangan. Pas saja sudah, ini tauhid, memandang segala sesuatu, segala sesuatu fana, dan memahami bahwa hanya Allah yang bersifat baqa. Nah, Jadi parasaan yang salah yang di hati itu punku. Kawa aku. Nah, kawa ai aku. Itu urang sana. Kawa ai aku jar. Punku. Yang punku, punku, punku nitu nah. Siapa yang baucap? Haji Anu misalnya. Imbah inya mati, mana yang baucap punku tadi? Kadada. Nah. Lalu para ulama pun menjelaskan, nah, kada kawanya kita itu berkekalan selalu selamanya, kita kada pernah kawa. Kenapa? Karena pana itu haknya makhluk. Kada pernah kita tuh kawa. Sedikit ja kita marasa kawa, yang disebut waham ini, nah, sedikit ja marasa kawa memang manusiawi lah. Sedikit ja kita ada perasaan kawa itu manusiawi. Tapi manusiawi ini dididik. Karena rasa kawa itu timbul dari nafsu. Mana nafsu? Yang keakuan tuh nafsu. Rasa kawa, rasa badiri, rasa kawa bajalan, rasa kawa sembahyang, rasa kawa baudu, itu timbul dari nafsu, nafsu yang kada dididik. Maka dididiknya nafsu kita dengan ilmu tauhid, yaitu mengenal Allah bersifat baqa, kita ini fana. Kawanya kita ditulungi Allah. Nah, kesadaran ngaran itu sebagai didikan bagi nafsu. Kawanya kita ditulungi Allah, dijadikan oleh Allah. Mun Allah kada menjadiakan pang kahandak kita, kada kawa baapa-apa kita. Contoh, ini contoh nah, sebagai didikan bagi Allah, ada orang yang stroke, kada kawa baapa-apa nah, barabahan ja, bakidip mata haja kada kawa. Padahal hatinya tuh handak baapa-apa. Umur 30 tahun stroke, itu didikan Allah Ta'ala. Allah mendidik bahwa bila Allah kada bakahandak, kada jadi. Walaupun si A-nya tuh bakahandak, tanya aja yang stroke tuh, nyawa handak napa? Handak ini, handak itu. Seandainya ditulis, banyak banar kahandaknya tuh, termasuk handak babini. Nah, tapi karena Allah kada menghendaki, kada terjadi. Jadi Allah menjadikan satu kisah dalam kehidupan kita bahwa yang bujur-bujur terjadi itu kehendak Tuhan, kada kehendak makhluk. Di mana kita mengetahui ilmunya? Di urang yang garing stroke nitu. Nah, kita yang belum stroke ini memang diihakan Tuhan, diihakan Tuhan terus. Baduduk, inggih. Bajalan, kawa. Dikawakan Tuhan terus. Nah, lalu kita kada ingat bahwa sebenarnya yang sebujur-bujur kawa nitu Allah, kita nini cuma ditulungi oleh Allah. Nah, gerak kita dan langkah kita dijadikan oleh Allah. Nah, lupa nang kaya itu dibawa sembahyang, maka sembahyang kita nanti sembahyang yang lupa. Sembahyang yang lupa ja kita lawan Tuhan. Sakalinya kada mau belajar sifat 20. Kita kan sudah belajar nih, pinandu sudah. Mana yang harat, mana yang kada harat. Yang harat Allah Ta'ala, yang kada harat kita. Biar 100 rakaat kita sembahyang tiap malam, tatap ai kada harat. Biar sugih sadunia ni inya ampunnya, tatap ai kada harat. Asal paham kita tu fana dan mangarti yang baqa nitu Allah, yang menjadikan segala sesuatu Allah dan memiliki segala sesuatu nitu Allah. Nah, apabila kita kada sadar parasa kita-kita yang kawa, nah, ini kena timbul, manimbulakan panyakit yang disebut abah segala penyakit. Hanyar tahu pian abah segala penyakit? Abah segala penyakit ada, mama segala penyakit ada jua. Abahnya dulu kan, abahnya yang katuju maayak. Jadi abah segala penyakit itu ujub. Nah, jadi ujar ulama, kalau kita kada ingat bahwa yang bersifat baqa Allah, yang kawa itu Allah, itu masih manusiawi. Dibawa sembahyang, yang maharagu waham nih, rasa saurang yang kawa, masih manusiawi. Artinya, jar Allah Ta'ala masih warning dulu, balum dipadahakan dosa, walaupun tuh sudah ada syirik yang samar, tapi masih ada kemaafan dari Allah Ta'ala. Tapi kena bila sudah menjadi penyakit yang disebut bapak penyakit, yaitu ujub, nah, rasa kawa, kawa baduduk, kawa badiri, kawa bajalan, kawa maambil tasbih, kawa mangatik tasbih, kawa 1000 kali kuliling tasbih, membaca ini, membaca itu, segala macam, timbul parasaan, aku banyak baisi kabaikan. Nah, maka dasar kabaikan yang digawi. Kena sambahyang dua rakaat, ampat rakaat, sampai 100 rakaat, ibadah banar. Banyak banar beribadah, timbul kena parasaan. Memang aslinya parasaan kawa tuh waham, masih dimaafi oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau waham ni berubah menjadi penyakit ujub, aku baisi kabaikan. Nah, timbullah kagum lawan dirinya. Malihat lawan dirinya banyak ibadah, senang, kagum, terpesona dengan diri. Nah, maka ibadah apapun yang di dalamnya ada ujub, ibadah itu ditolak oleh Allah. Jadi ujub ini bapa segala penyakit, khusus penyakit. Jadi ada penyakit sayap kanan, penyakit sayap kiri. Ini penyakit sayap kanan. Nah, sabigi ujub aja. Jadi ujub tuh marasa bangga lawan diri, timbul dari mana? Karena ada perasaan kawa, perasaan mampu. Jadi bukan serta-merta timbul ujub itu ada langsung, kada, karena kita baisi perasaan kawa nitu nah. Perasaan kawa itu waham ngarannya, maharagu waham timbul penyakit, yaitu ujub. Ujub ini penyakit regeneratif, menghasilkan penyakit-penyakit yang lain. Ujub ini pulang dilihatakan bangga lawan diri tuh karena melihat diri bisi kelebihan pang. Napa kelebihannya? Macam-macam. Yang sugih bangga dengan kesugihannya, yang alim bangga dengan ilmunya, yang ahli ibadah bangga dengan ibadahnya, bangga dengan dirinya, bangga dengan kemampuannya, yang pintar bangga dengan kepintarannya. Ujub sudah tuh, bila sudah kaya itu. Kaina inya handak manampaiakan ka urang bahwa aku sugih, ujar urang sugih, bahwa aku ahli ibadah, ujar ahli ibadah, bahwa aku pintar, ujar yang si pintar tadi pulang. Mahandak malihatakan ka urang tu nah, walaupun urang belum tahu, ria sudah babnya, masuk ke bab ria sudah. Nah, gara-gara ujub timbul pulang penyakit yang kedua, ria. Ujub haja sudah mahilangakan pahala amal, apalagi sekalinya datang pulang si datu ria. Nah, kada sia-sialah baamal, kada salah lah urang bahari memadahkan sembahyang maluasi luang burit. Dasar bujur, amun kada paham ini. Sembahyang cangkal, cuma handak ditampaiakan ka urang bahwa saurang ahli sembahyang, ria ngarannya. Walaupun balum ditampaiakan, handak haja sudah ria. Katuju haja urang melihat sudah ria. Timbul dari mana? Parasaan ria tadi, penyakit ria tadi timbul dari bangga lawan diri, terpesona dengan diri, yang kawa ini, kawa itu, segala macam. Nah, parasaan terpesona lawan diri itu datang dari mana? Datang dari waham, yaitu rasa kawa. Nah, kaina pulang dari ria ni pulang, nya penyakit regeneratif, baanak, maanakan penyakit yang lain pulang. Jadi urang ria ni kan handak manampaiakan ka urang, bawa bajalan, nah, bawa ka masigit, bawa ka mana-mana, manampaiakan kelebihan nih. Nah, macam-macam caranya, ada yang menampaiakan kelebihan dengan cara jadi imam, ada menampaiakan kelebihan dengan cara jadi macam-macam. Nah, akhirnya malihat urang yang takurang pada saurang, caka ibarat kita tuh manampaiakan bacaan kita yang fasih, sakalinya ada kawan yang kada fasih, bisa tahinaakan tuh. Nah, ini pulang panyakit pulang, bahasa Arabnya tahqirun nas, mahinaakan makhluk. Saurang mambangga-banggaakan kapintaran, ujub. Handak manampaiakan kapintaran ka urang, ria. Malihat urang bungul, tarimihakan, tahqirun nas. Panyakit pulang, tiga sudah panyakit. Sabak hati lawan panyakit haja. Padahal urangnya bagamis. Ganal pulang lilitan surban. Misal, ya ti Abu Jahal deh. Ulun manyambat ka Abu Jahal, kada ka pian kada. Abu Jahal tuh bagamis, basurban. Abu Jahal. Tapi naran ada jahalnya itu pang diharagu. Jadi kita jangan sampai banasab ka Abu Jahal. Nah, bila kada mau menuntut ilmu masalah ini, benasabnya ka Abu Jahal tuh sampainya. Anak siapakah? Turunan siapakah? Bila kada menuntut ilmu, jahil. Mahinaakan ka urang. Beuh, nintuh jar. Kada tahu disupan jadi imam, bacaan kada bujur. Nah, mahinaakan kada? Kanapa garang sampai kaya itu? Saurang pang bagus bacaan. Bah, nintu jar. Tuhuknya bausaha kada sugih-sugih jua. Nah, mahinaakan kada? Kanapa? Saurang pang sugih. Nah, bah, nintu jar. Lawas menuntut ilmu, pina bubungulan ha masih jar. Hah, kanapa? Saurang pang alim. Nah, Jadi mahinaakannya kita dengan makhluk, penyakit yang di hati kita. Sebab apa? Kita handak menampaiakan kelebihan kita. Penyakit jua, riya ngarannya. Datang dari mana? Karena kita asal terpesona dengan kelebihan diri, ujub ngarannya. Datang di mana ujub? Karena perasaan kawa yang disebut waham. Nah, satu sudah nih, handak tahu silsilah penyakit nih. Emang kita tahu silsilahnya. Nah, yang kedua, waham yang kedua, rasa memiliki apa-apa. Nah, rasa memiliki ini waham jua. Kalau ingat rasa memiliki haja, Allah masih memaafkan, walaupun tu syirkul khafi, syirik yang samar. Jar Allah, kumaafkan asalnya mau menuntut ilmu dulu. Nah, selama inya masih mau menuntut ilmu, nah, menuju paham, syirik yang samar, rasa memiliki itu dimaafkan oleh Allah Ta'ala. Amun kada mau menuntut ilmu, syirik yang samar atau yang waham yang kedua ini nah, rasa memiliki ini nah, nah, timbul, manimbulakan mamanya segala penyakit. Tadi abahnya, mamanya pulang. Mamanya ada, abahnya ada, pada baanakan banarnya. Napa mama segala penyakit yang ditimbulakan dari waham yang kedua, yaitu yang rasa memiliki, melihat mobil rasa pun saurang, melihat rumah rasa pun saurang, bacaramin rasa pun saurang, mataku, hidungku, kepalaku, dadaku, maka dada bautut pulang, parutku, jar berapa yang six pack jar urang ini. Nah, six pack di sini nih. Ya. Betul bacaramin ini pulang si Utuh Lungur. Ganal baisi. Utuh Lungurku jar. Nah. Ini tiga kali pada urang ganalnya jar. Nah. Nah. Kalau rasa saurang ampunnya masih dimaafkan. Tapi setelah kita melihat keganalan baisi, kita banggaakan. Nah, ujub sudah. Rasa punku, rasa punku, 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 punku. Nah, punku, punku nitu waham manimbulakan apa? Mama segala penyakit, yaitu hubbud dunya. Nah, jadi hubbud dunya ra'su kulli khoti'atin. Kapala segala penyakit maksudnya mama. Coba di rumah, yang mana jadi kepala biasanya? Apa mama biasanya? Yang abah kaya siput dipais. Ya kalau biasanya. Nah, maka yang menimbulakan penyakit hasad, bahihirian. Hasad itu penyakit kada? Ada di hati, walaupun orangnya beribadah hari-hari, ibadahnya tadi terbakar oleh penyakit hasad tadi. Kada ada pahalanya. Nabi madahi kaya itu. Ada jua penyakit ghadab, basasarikan, bemumusuhan, bedendam-dendaman, penyakit jua, ibadah kita ditolak oleh Allah Ta'ala. Ada jua penyakit pamalar, bakhil. Urang pamalar haram masuk surga. Pamalar penyakit. Ada jua basangka jahat lawan makhluk. Penyakit jua, suudzon. Nah, penyakit-penyakit yang sayap kiri ini nih datang dari mana? Datang dari umanya, yaitu hubbud dunia. Mencintai dunia yang berlebihan. Atau mencintai dunia yang cagar menyengsarakan kita di akhirat. Memang dunia ini terbagi dua lah. Pertama, dunia yang menyelamatkan kita di akhirat. Yang kedua, dunia yang cagar menjebloskan kita ke dalam neraka. Nah, kaya apa membedaakannya jar? Kaina batamuan ja balum lagi. Jadi hasad penyakit mahilangakan pahala ibadah. Ayo ja pian baibadah hari-hari, tapi pahirian nintu, dengki nintu dipelihara, kadada gunanya ibadah kita. Pahalanya kadada. Jadi kita bangkrut kena di akhirat. Imbah nintu pulang salalu kita tuh memelihara sangka jahat lawan makhluk. Malihat si anu basangka jahat. Malihat ada bibinian bulik malam, oh siapa nitu mah jar. Anu bah, bah, nya lihati pang mana orang itu, tuh siapa tuh, pin mana dulu lah jar. Oh tuh si anu jar, Cil Ijah jar. Cil Ijah, yang di mana? Yang belakang rumah kita tuh. Kenapa yu malam bila bulik jam 1 hanyar bulik lah. Curiga ulun ni bah ai jar. Jangan-jangan lahung. Ha. Jangan-jangan malahung. Ha, sangka jahat kada? Padahal urang bulik dari rumah sakit menunggui kuitannya. Kita ni kada tahu. Ha. Ya kalo? Jadi kita haram hukumnya basangka jahat. Wajib hukumnya basangka baik. Misal nang kaya ini nah. Urang nini hanyar minum minuman karas baimbai lawan kita, kita kada minum pang, inya yang minum. Sakalinya kita bapisah, satumat ja bapisah, walaupun sadetik kita berpisah, imbah tu batamu pulang, wajib kita basangka jahat, wajib kita basangka baik, inya sudah bataubat. Nang kaya itu. Padahal kita bapisah lawan inya hanyar sadetik. Kada boleh kita menyangka inya masih mengakali lawan minum minuman karas tadi. Nah, kaya itu. Apalagi kesalahan urang tu tahun yang lalu masih tergambar di ruang pikiran kita. Bila melihat inya, ulahung itu ja. Melihat inya, ulahung itu ja. Padahal inya sudah jadi wali Allah Ta'ala. Amun kaya itu cara kerja pikiran kita, ini berbahaya. Kita cagar masuk neraka kena. Sebab bila kita menyangka urang jahat, padahal urang tersebut memang jahat, tapi inya sudah bataubat, kita masih menyangka inya jahat, kada dimatikan kita, malainkan kita menggawi pekerjaan yang sama. Nah, nintu. Baik basangka baik kita, inya sudah bataubat, inya sudah bataubat. Nang kaya itu. Amun pola pikir kita nang kaya itu haja, mun di zaman Nabi, pukuli urang kita. Malihat Sayyidina Umar, oh, ini penyembah berhala aja. Padahal ini sudah ampih penyembah berhala Sayyidina Umar. Paham lah pian? Nah, banyaknya sahabat Rasulullah yang asalnya dahulu penyembah berhala. Nah, maka sangka jahat, hiri dengki, basasarikan, pamalar, itu panyakit. Itu setiap satu tuh ada keterangannya, ada hadisnya. Nah, buka kitab Panawar Bagi Hati, itu lebih lengkap kitabnya. Sudah tamat itu kita di Masjid Al-Liqa, ya kalo, di mana tuh? Di Taluk Tiram kah? Eh, jauh banar Taluk Tiram, Banjarmasin lah. Di mana? Di Maranti. Nah, buka tuh ada aja videonya tuh, nyaman tahu kita apa-apa nah bigi-bigiannya itu nah, kaya apa cara mahilangakannya. Nah, cuma secara jelas silsilah penyakit itu timbul dari hubbud dunia, mencintai dunia. Nah, mencintai dunia ini datang dari mana? Datang dari perasaan aku memiliki. Nah, rasa saurang ampunnya lalu tacintai. Malihat jam tangan punku. Nah, coba caka dari asal waham nintu dihilangakan. Bila balilihat, lain punku. Malihat rumah, lain punku. Malihat mobil, lain punku. Cuma jangan talalu nyaring, bilang kaya ini jangan talalu nyaring. Mendangar maling kena, pas banar ja maling ni lain pun nyawa. Saganku aja sudah. Nah, malihat bini, lain punku. Pas banar ja maling ni. Nah, maksudnya kaya apa? Seluruh yang kita lihat yang di rumah kita, kasugihan milik Allah. Toko kita, harta kita, bahkan diri kita, kasugihan milik Allah. Napa dalilnya? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Seluruhnya milik Allah di langit, di bumi, maupun di antara keduanya. Nah, jadi dua waham tadi tu nah, yang dihilangakan. Dengan cara apa kita mahilangakan? Sadarilah bahwa ternyata yang bersifat baqa hanya Allah. Kita pang pana, maksudnya kada pernah kawa selamanya dan kada pernah baisi apa-apa selamanya. Nah, contoh misalnya, ulun sembahyang lah, sembahyang juhur tadi nah 4 rakaat, tuntung sembahyang. Nah, tapi ulun sadar bahwa ulun kada pernah kawa baapa-apa, tatap ai ulun tu kosong, kada banilai apa-apa, kada baisi apa-apa dalam parasaan ulun. Karena ulun kada marasa baisi sembahyang 4 rakaat, ulun kada batatagih lawan Tuhan. Kalu pang, "Ya Allah, ulun sudah sembahyang, lancarakan usaha ulun," kada wani ulun. Masalah Tuhan handak melancarakan rejeki ulun, tasarah sidin, tu urusan sidin. Mun bapinta kada wani kita. "Ya Allah, ulun sudah membaca zikir 1000 kali zikir. Mudahkan rejeki ulun," kada wani jua, karena kita kada baisi 1000 zikir tu. Nah. Lalu kenapa para wali berdoa? Semata-mata karena disuruh aja. Padahal supan hati mereka tuh. Kenapa meminta lawan Allah? Disuruh aja. Sebenarnya supan. Nah, supannya kita. Kada wani maandalakan ibadah karena kita kada ada baisi ibadah nintu. Jadi ulun tuntung 4 rakaat, 4 rakaat tadi, tuntung sudah 4 rakaat, tetap ai kada baisi 4 rakaat. Nah, pemahamannya, sebelum ulun manggawi 4 rakaat, Balum mengerjakan kewajiban ngarannya. Hina ulun tu, sebab kada menggawi kewajiban. Hina kada? Hina. Setelah tuntung ampat rakaat, tatap ai hina karena kadada baisi ampat rakaat. Maka kita kada pernah keluar dari kehinaan diri kita yang disebut abdun, hamba. Nah. Sebelum kita sugih, hina. Kada baisi apa-apa, urang miskin. Bausaha cangkal, lalu sugih, tatap ai kita hina, tatap ai fakir. Karena yang ada ni kasugihan milik Allah. Nah, jadi asalnya hina, perjalanannya hina, dan terus-menerus sampai ke ujung tetap hina. Maksudnya hamba. Kada baisi apa-apa. Kanapa jar? Maka aku yang menggawi jar. Ditulungi. Nah, aslinya kita pang, aslinya kita kadada baisi kisah. Aslinya kita pana. Kanapa jar? Napa dalil kita ni pana, kada kawa baapa-apa? Karena kita dijadikan. Ingatlah pelajaran yang wujud semalam. Kita tu asalnya kadada, adanya kita, adanya zat kita, adanya sifat gerak dan diam kita, adanya panjang dan handap kita, itu seluruhnya dijadikan Allah. Berarti diawali kadada. Bila diawali kadada, mustahil ada dengan kemampuan kita, karena kita asalnya kadada. Napakah bila sesuatu yang asalnya kadada, itu mustahil ada dulu, tu kaidah nyata sudah. Nah, sekarang kita ni asalnya kadada, berarti mustahil kita ni ada. Mustahil ada dengan kemampuan kita, karena kita kadada. Adanya karena diadaakan, berarti kisah yang maadaakan. Kisah Allah yang sudah maadaakan matahari, kisah Allah yang sudah maadaakan bulan, kisah Allah yang sudah maadaakan makhluk. Bukan kisah makhluk, kisah Allah yang maadaakan makhluk. Nah, jadi kalau pang pian mangaras, kada ja, aku tadi menggawi sembahyang ja. Nah, kada, Allah Ta'ala yang menjadikan gerak dan diam kita. Kalau Allah yang menjadikan gerak dan diam, sedangkan sembahyang empat rakaat tu terdiri dari gerak dan diam. Berarti sembahyang tu tetap selalu selamanya milik Allah. Nah, nih i'tikad tauhid, pandangan hati. Berarti sebelum sembahyang kita kada ada baisi kelebihan. Setelah tuntung sembahyang tetap ai kada baisi kelebihan. Waktu fakir, balum sugih, kadada baisi kasugihan. Setelah sugih, tetap ai fakir, kadada baisi kasugihan. Nah, ini hati, hati. Jangan sampai kita waktu fakir marasa fakir, imbah sudah sugih marasa sugih. Tadua Allah Ta'ala, tadua Tuhan. Waktu kita pangulir baibadah, rasa hina banar. Duduk di buncu-buncu sana, waktu kita bubungulan nih. Kulir baibadah, asa hina banar. Imbah wayahini cangkal baibadah, alim, lalu ada marasa baisi kalabihan. Luput. Balum kita baisi, balum kita kawa baapa-apa dahulu, yang dahulu balum alim, balum sugih, balum rajin baibadah, hina kita. Setelah sugih, alim, rajin baibadah, tetap kita hina. Kenapa? Ampun urang. Ha. Kenapa ja mati ampun urang ja? Memang. Siapa urang itu? Allah Ta'ala. Kenapa milik Allah Ta'ala? Karena Allah yang menjadikan. Nah, ini yang disebut hamba ngarannya. Mudah-mudahan paham dulu di sini ya kalau kita. Nah, jadi hamba dilarang mahinaakan urang karena kita sudah hina jua. Jadi ulun tadi tuntung ampat rakaat juhur, bulik ka rumah, bajalan haja nih. Ini contoh haja pang lah, contoh. Bajalan. Nah, dengan parasaan hina, tatap hamba, kadada baisi apa-apa, kadada baisi kelebihan. Maka mun kaitu, napa yang diharap? Rahmat Allah haja kita yang diharap. Masuk surga karena rahmat Allah, karena kasih sayang Allah. Kadada yang diandalakan di diri kita. Sembahyang yang banyak tu pang, pun urang. Kasugihan di rumah yang banyak pang, pun urang. Napa yang kita andalkan di diri kita? Rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah. Nabi gin mengakui nang kaya itu. Rahmat Allah. Jadi masuk surganya kita karena kasih sayang Allah Ta'ala aja. Ibadah kita, mana ibadahnya? Tidak, kada bisi. Wani mengakui, syirik samar sudah. Bila ibadah yang empat rakaat kita akui itu ampun kita, malah ditolak oleh Allah Ta'ala. Kada sampai ke hadrat Allah. Amun kita jujur itu milik Allah, makin nampak kahinaan kita. Nah. Lalu bajalan ulun tadi, lah, imbah tuntung ampat rakaat nih, malihat urang, nah, bedom, tapi bedom lah. Oh, di sini hibak lawan gantungan, nah, sini yang kapitan itu di bibir bakapitan, sini di hidung bakapitan, di mata bakapitan jua, nah. Hibak sini, oh, lawan kapitan kah? Kapitan kapiting, oh, hibak sini, nah, begitu, nah, sampai ke mana-mana kapiting. Tatap ja bertahan bedom tuh, padahal sudah kalah banar sudah. Hibak kapitan di sini tatap ja bedom ja. Artinya pantang mundur tuh dasar bujur-bujur asli urang Banjar tuh. Waja sampai kaputing ja kita. Nah, bedom ja masih. Nah. Dalam pandangan Allah urang tuh hina. Nah, kanapa? Bajuhur balum. Subuh tadi malandau jua. Ada CCTV-nya pang. Kada basambahyangan kada, hina urang tuh. Nah, itu dalam pandangan Allah, dalam pandangan kita kada bulih kita mahinakannya. Walaupun gawiannya kada bujur, kada bulih kita mahinakan. Mahinakan zatnya tuh nah kada bulih. Kanapa? Kita pun hina. Urang hina dilarang mahinakan urang. Amun Allah mahinakan inya, tasarah Allah Ta'ala, Allah ampunnya. Tapi kita mahinakan urang, bahwa urang tuh hina, kada bulih, karena kita pun hina jua. Mana kelebihan kita? Kada ada. Jadi kita lalu lawan urang bedom tadi nah. Nah, ini parasaan tauhid dulu lah. Mun syariat lain lagi. Syariat pamandirannya baasa. Ini tauhid dulu, maatur hati supaya jangan ada tahqirun nas tuh nah, mahinakan makhluk. Nah, malihat, uma ja kita kasiannya, inya kadada baisi kalabihan apa-apa, bajuhur kada apa kada. Ya kalo? Nah, kita pang sama ai jua. Pada kada baisi juhur jua empat rakaat. Nah, jadi di hati kita sama, kita walai sama-sama pada hamba, sama-sama pada hina di hati nang kaya itu. Syariat tetap berlaku. Bilanya tu anak kita pilas talinganya. Apa nyawa kada sambahyangan kah? Mun bini kita maginnya ai. Nah, bini kita bapupur basah di palatar, pamandiran apa macam-macam dipandirakan, mulai Jokowi, Prabowo dipandir aja. Nah, saurang habisam di dapur balum bamasak, tapasan balum batapas, jam 11 sudah. Misal. Nah, sembahyang kada apa kada, hina kada tuh? Hina. Tapi di hati kita tetap memandang sama aja kita pada hina. Nah, kada boleh kita menganggap tabaik aku pada inya, kada boleh. Bila sudah kita menganggap tabaik aku pada inya, ini disebut sombong ngarannya. Taharat aku pada inya itu disebut sombong. Karena kita yang beribadah empat rakaat tadi, tetap hakikatnya kita kosong. Orang yang ahli maksiat tadi, ya kosong jua, kada ada bisa ibadah, kosong dengan kosong sama haja nang ai. Nah, ini etikat lah, etikat. Nah, syariat pang tetap jalankan. Yang haram tetap haram, yang halal tetap halal. Nah, kaya itu. Cuma jangan sampai kita bersyariat membuat hati kita tadi sombong, kada boleh. Membuat hati kita tadi menghinakan makhluk, kada boleh. Hatta walaupun urang kafir sekalipun. Haram hukumnya kita memandang urang kafir tu taharat kita pada inya, kada boleh. Kita kada tahu finalnya. Bujur ai kita wahini baik, kada tahu ujungnya. Bujur ai inya kafir, non muslim, kada tahu kita ujungnya. Kada tahu kita ujungnya. Nah, kada tahu ujungnya. Ujungnya apakah inya basyahadat? Mungkin inya basyahadat. Kita pang jangan-jangan. Hah? Tapi naudzubillah min dzalik pang. Tapi jangan-jangan. Makanya di hati ini kita kada kawa hilang rasa takutan lawan Allah Ta'ala. Karena jangan-jangan ujungnya kita su'ul khotimah. Dan urang kafir tu ujungnya husnul khotimah. Siapa yang tahu dalam ilmu Allah Ta'ala? Nah. Duh, kafir nintu ja. Oh, jangan. Makhluk siapa nintu? Nah. Jadi walaupun limping tu hangit lah disurung ka kita, jangan dibenci, dicaci-caci limping hangit nih. Tasinggung Acil Nunur. Ya, Acil Nunur ni bungul banar. Hanyar sakali limping hangit sudah menggerunum. Biasanya pang kada hangit. Nah, nintu. Makhluk jangan dicaci, jangan dihina, tapi didoaakan bilanya tasalah. Jelas ai nang kaitu lah. Nah, mun handak tahu yang mana aslinya kita nah, coba ja pian nih nah. Ini bundaran ganal tu masih ada, batis pian masih kuat, silahkan lari, ulun tukang sampritnya. Nah, ulun tukang samprit dan ulun basapida motor aja gin, santai. Mairingi pian, pian bukah, bukah sakuliling. Kawa lah ulun sakuliling? masih oke aja, dua kuliling. Tarusakan aja, jangan baampihan, tiga kuliling, ampat, sampai 10 kuliling mahingal sudah tu. Bundaran nang ganal tuh. Nah, ada ulun prit jar, bila pian handak bamandak prit tarus jar. Nah, tarus jar pian. Bila pian handak bamandak prit, jangan bamandak jar. Tarus. Ulun tukang samprit aja pang. Ayo kita cobakan nah. Kada bagayaan. Nah, bila handak bamandak prit jar ulun. Perjanjian kada boleh bamandak. Prit tarus pian. Oh, akhirnya batis bilang benang. Wah, kada kisah tu pang. Wah, wah, jar pian. Kaya itu tuh. Akhirnya siup pian tuh. Mun dikarasi pasti siup. Kada percaya kah pian, cobaakan aja nah. Nah, jangan bamandakan tarus sampai sakalinya luar biasa 99 kuliling sudah, kaya Asmaul Husna jua. 99 kuliling sudah, handak naik ka 100, rabah pian. Tapi urangnya ngaran kada siup asli, siup kauyuhan haja, talinga masih mandangar. Nah, jadi kita napa wal habar. Kada kawa baucap lagi, mandangar haja. Nah, itu walai hakikat nyawa. Jadi ujar kita, tarusakan pang, tarusakan lagi, ayo cepat bakuliling lagi. Kada kawa aja. Nah, kada kawa. Nah, inilah pangakuan asli saurang hamba, kada kawa. Kada aja, kawakan, kawakan. Kada kawa bungulai aja. Nah, kan. Kada kawa. Jangan kada kawa, kita kawakan cepat, kita bantu, kada kawa aja. Nah, itu 99 kuliling itu handak ka 100. Nah, jadi ujar kita, nah ini nih yang handak mengenal diri itu nah, yang sabujur-bujur kita kada kawa. Yang 99 kuliling itu urang kabaikan Allah Ta'ala. Aslinya kita yang kada kawa. Nah. Nah, paham lah pian nih. Nah, jadi mun kada kawa jangan sombong lawan harta, lawan ibadah, lawan kemampuan, lawan kepintaran, pun urang nang ai jar guru bahari. Nah, maka kita disuruh menuntut ilmu nih, bubuhan pondok pesantren nih disuruh menuntut ilmu sampai pintar, sampai alim, sampai cangkal, sampai paham. Bila sudah alim, jangan ampih menuntut ilmu. Kaji pulang ilmu sampai bungul. Ha, babalikannya pulang. Jadi lulus pesantren, alim sudah. Tuntunglah, belum tuntung. Mengaji pulang, beduduk lawan guru sampai bungul pulang. Jadi perjalanan menuju alim, thalaba yatlubu thalaban fahuwa thalib. Perjalanan jadi dari alim menuju bungul, arada yuridu fahuwa murid. Nah, itu perjalanan. Jangan imbah belajar pondok pesantren sini, ke luar negeri pulang, lulus segala macam, gelar macam-macam kaya kereta api, lalu alim, rasa iya sudah, balum nang ai. Belajar lagi sampai bungul pulang. Jadi ada dua wilayah yang kita jalani. Pertama menuju alim, sampai alim menuju bungul pulang. Sampai guru kita mamadahakan nyawa bungul. Amun balum mamadahakan nyawa bungul, balum tuntung belajar. Nah, ini nah dipinandui yang baqa siapa, yang fana siapa. Kada ja aku bisi apa-apa aja, bisi napa-napa aku ampunnya. Iya kah? Tu punku. Iya kah? Itu mobil tu punku. Iya kah? Nah. Nah, misal nang kaya ini nah. Bukti bahwa kita kada bisi apa-apa. Ni alam tapakur supaya tabuka nah. Nah, kita dilahirkan dari rahim ibu, napa yang dibawa? Ayo, kadada apa-apa, batilanjang bulat. Kaina pulang bila mati, napa yang dibawa? Nah, itu dalil yang paling nyata kita kada bisi apa-apa. Walaupun kita mati itu kina sudah bapasan bawasiat, aku jah lah bawasiat, kain kapannya yang kandal, yang larang, haraga salambar samiliar. Larang banar lo tuh. Nah, dapatnya bubuhan yang pamandian nintu, wajib si pamandian yang mangkapan ini mangganti dengan harga kain kapan yang murah. Wajib hukumnya. Itu termasuk wasiat yang kada ditulak dalam syariat. Kada boleh. Kenapa? Mubajir. Kada baguna lagi harta mun sudah kita mati. Malarangi kain kapan haja kada kawa. Nah, kalau pang pian misalnya handak basangu duit, kapit di katiak sini duit nah. 100 ribu nah ham, mangapit. Kalau pina kawa manjuguk malaikat Ijrail, malaikat Mungkar Nakir nah, kapit sini. Kada kawa jua. Nah, kanapa kada kawanya? Di waktu pamandian, di pamandian malaran 100 ribu jadi ambilnya. Hah? Kada tabawa jua 100 ribu nitu. Andak ja pian banyak-banyak kabat di sini, untung pamandian. Kada kawa kita membawa apa-apa ke kubur tuh. Ini bukti bahwa kita kada beisi apa-apa. Satu, sebelum mati pun masih hidup nah kita kawa membuktiakan. Bila Allah menghendaki rumah kita tabanam, kawalah kita menghalang-halangi? Ayo. Bila Allah menghendaki kita ditipu urang, kawalah kita menghalang-halangi? Habis ditipu urang ja, berapa ruginya? 500 miliar. Nah, kawalah kita menghalangi? Kada kawa, berarti bukan ampun kita. Ada ja terdengar kabar si pengusaha anu dirampok, habis hartanya. Kawalah menghalangi? Nah, berarti segala sesuatu bukan milik kita, termasuk jasad kita bukan milik kita. Buktinya bila sampai ajal kada kawa kita beindah. Berarti jasad kita, seluruh ruh kita miliknya Allah, kada ampun kita. Cakanya ampun kita, kawa kita menyetop, stop dulu, anu Ijrail ai, nyawa kaina aja dulu. 10 tahun kalau lagi hanyar bebulik ke sini pulang. Cakanya ampun kita, ternyata lain pun kita. Nah, jelas ai lo kok. Berarti kita kada kawa apa-apa, paham sudah. Mana aslinya kita, mana ampun urang. Kita kada beisi apa-apa, mengerti sudah. Nah, cuma ngaran nafsu ini, nafsu nih lah. Nafsu nih katuju batimbul. Padahal kita nih hamba, disuruh jadi hamba, tapi nafsu nih handak jadi Tuhan, menyaingi Tuhan. Nah, jadi dalam sembahyang tuh ada kalanya timbul rasa saurang yang kawa, rasa saurang yang beisi. Dalam kehidupan kita nih tuh, nah, itu manusiawi aja. Makanya Allah memberikan solusi. Apa solusinya? Ini nah sambungannya. Ujar Habib Usman, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia setelah sadar siapa kita, siapa Allah. Nah, sadar Allah bersifat baqa, kita bersifat fana, dan kita banyak kesalahan, bahwa ia ingat bahwa ia akan mati. Artinya cagar dihisab urang, dituntut urang. Maka mun ingat lawan mati, supaya boleh ia banyak istighfar, bertaubat kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi ibadah kita tuh bekal sagan kita di akhirat. Nah, dan bekal ini bisa buntus. Caka ibarat, ya, kaya ibarat wadah tuh, drum bisa buntus, drumnya di bawah isinya habis. Sama nang kaya ibadah yang dalamnya ria, ibadah sambatannya ada, pahalanya kadada. Nah, maka para ulama mamadahakan, ujar Habib Usman pulang di sini mamadahakan, baistighfar nintu diulah wiritan. Istighfar tu diulah wiritan pabila satiap keadaan. Bukan hanya ketika kita mengerjakan kesalahan kita minta ampun lawan Tuhan. Imbah baibadah pun disuruh minta ampun. Bahkan ujar Ibnu Athaillah Sakandari, imbah kita manggawi maksiat, satu taubat, satu istighfar. Imbah kita baibadah, 1000 taubat, 1000 istighfar. Nah, kanapa bisa kaya itu jar? Memang kaya itu. Kada paham aku jar. Kaina ai dulu aku paham. Kan kada sama pemahaman. Kanapa bisa kaya itu jar? Saking sayangnya kita dengan ibadah tuh, nah, jangan sampai hilang pahalanya. Maka imbah tuntung salam, yang paling bagus diucapakan, "Astagfirullah," minta ampun, mengakui kesalahan kita waktu sembahyang tadi, banyak banar keakuannya. Imbah mangaji, tuntung mangaji sejuz, "Astagfirullahaladzim, astagfirullah, ulun banyak salah, Tuhan ai. Napa kesalahan ulun? Syirik yang samar di hati," banyak banar keakuannya. Rasa saurang yang kawa, rasa saurang yang fasih, rasa saurang yang harat. Imbah basadakah, "Astagfirullah, ulun banyak banar parasa ulun, ulun yang pemurah, Tuhan ai. Parasa ulun, ulun ni ampunnya. Parasa ulun, ulun yang berbuat baik." Nah, rasa-rasa yang salah yang disebut waham nintu diistighfari. Nah, ini solusi pertama supaya kita selamat di akhirat. Jangan sampai bangkrut dan rugi ibadah kita. Tuntung baibadah, istighfari. Bahkan bila perlu, ujar Ibnu Athaillah, 1000 kali kita beristighfar. Karena apa? Sayangnya dengan ibadah ni bekal pang. Jangan sampai drum tapi buntus. Bocor, drumnya di bawah, isinya kadada. Sebab tadi Nabi memadahakan hasad membakar pahala ibadah, nang kaya api membakar dahan-dahan yang kering. Nah, satu hasad haja, iri dengki. Padahal di hati kita bukan hanya ada hasad, rianya ada, macam-macam ai. Nah, maka usaha kita solusinya supaya ibadah salamat tadi, beristighfar, minta ampun lawan Tuhan. Setelah kita paham bahwa kita itu beisi nafsu, nafsu ini katuju betimbul. Parasa aku yang kawa, parasa aku yang beisi. Nah, mun Allah kada batulung, aku-aku tarus aja tuh. Nah, maka tapi Allah memberikan solusi, minta ampun lawan Tuhan. Satu dulu solusi pertama. Nah, solusi yang kedua ini canggih lagi. Kita kada minta ampun, tapi Allah mau mengampuni. Nah, handak kada pian? Kita ni santai aja, model kaya kada tahu-tahu lawan Tuhan. Kada minta ampun, padahal tahu aja kita salah, tapi kada minta ampun. Tapi jar Tuhan, aku ampuni nyawa. Nah, handakkah kada dulu nah? Nah, inilah yang diwasiatakan oleh guru kita, Guru Sekumpul. Jangan ampih menuntut ilmu yang fardu ain. Menuntut ilmu dari buayan sampai ka liang lahat. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin, dan lain sebagainya. Guru Sekumpul tuh bahari lah, waktu sidin masih di Sekumpul pengajian tuh nah. Itu ada guru sidin, Guru Salman Jalil ngarannya. Pada tuha banar pian sidin tuh. Ulun menyaksikan langsung tuh. Nah, dipapah sidin hadir ke pengajian waktu sidin masih belum wafat, Guru Salman Jalilnya tuh. Guru Salman Jalil ni kuitan ulih Guru Wildan, Guru Khatim. Tapi Guru Wildan lo yang tahfiz di Martapura tuh. Itu alim banar di Guru Sekumpul bahari sidin tuh, luar biasa. Termasuk yang tiga besar di Indonesia ahli hisab. Nah, sidin itu. Bah tu sidin ja waktu sakulah di Makkah kan Guru Salman Jalil ini taimbayan haja lawan Guru Bangil, lawan Guru Salman Mulia di Makkah tu taimbayan haja sidin tuh. Nah, taimbai aja kita, cuma tadudi sidin wafatnya, tapanjang umur Guru Salman Jalil nih. Jadi sampat kaya bubuhan kita nih malihat, batamuan lawan sidin. Nah, sidin ini waktu di Makkah sakulahnya raput tuh kadada yang kada 10, 10 barataan nilainya. Takaibat tuh 100, 100, kadada 90 aja kadada. Maka yang menilai ini orang luar negara situ, luar negara Kandangan berarti lah. Orang luar negeri situ 10, 10, 10, kaya ibarat saraf 10, nahu 10, fikih 10, tajwid 10. Amun kita nih 5, 5, 5, 5. Rasa paharatnya pada orang bahari. Hah? Nah, pintarnya luar biasa, alimnya luar biasa. Alfiyah yang 1000 bait tuh kada hafal dari awal, mah bebulik tuh hafal. Dari yang akhir tuh lah, bebulik ke awal hafal. Kan ada mukaddimah, ada yang penutup ya kalau. Sidin dari penutup sampai ke mukaddimah bebulik membaca sambil bakamih aja sidin, artinya saking luar biasanya pahamnya itu. Itu Guru Salman Jalil. Yang bekisah ini Guru Sekumpul, kada ulun mengaradau. Hah? Hafal luar biasa, alim luar biasa. Oh, sakalinya waktu guru pengajian hadir sidin. Hadir sidin. Maamalakan menuntut ilmu dari buayan sampai ka liang lahat. Napa garang fadilat menuntut ilmu? Nah, ini kelebihannya. Kita kada minta ampun, dosa kita diampuni zahiran wa batinan oleh Allah Ta'ala. Nah, ini kita dibulik, nah habis dosa. Dan luar biasanya pulang, bukan hanya dosa kita yang dihapus oleh Allah Ta'ala, diampuni, dosa ibu bapak kita dikubur diampuni oleh Allah. Apalagi mun hari-hari menuntut ilmu. Nah, kita bahari lawan kuitan katuju mencilingi waktu masih hidup, babakti kada sampat. Nah, saatnya, ujar orang Inggris, now, saatnya lah sekarang kita menuntut ilmu dalam rangka dosa kita dihapus oleh Allah dan dosa ibu bapak kita dihapus oleh Allah. Nah, itu. Jadi urang bahari itu minta ampun lawan Tuhan, minta ampun jua, tapi masih merasa khawatir, jangan-jangan saurang minta ampun ni kada diampuni urang. Ya Allah, ampuni ulin, ampuni ulun, ya, entah ulin ya kalau. Ampuni ulin, ya. Ya, dengarnya si Ulin di sini hadir ya itu. Ampuni ulun. Muha, jar Tuhan. Hah? Ayo. Ya Allah, ampuni ulun. Muha. Ulun menangis Tuhan, tangis buaya, jar Tuhan. Hah? Apa? Banyak orang minta ampun tapi kada diampuni karena syarat-syarat diampuni itu ada. Kita kada tahu syarat-syaratnya apa. Nah, maka kaya apa supaya kita kada minta ampun? Kita ini kaya jual mahal tapi Allah mengampuni. Nah, tabungkar sudah papatinannya, rahasianya. Jar Guru Sekumpul mawasiati, jangan ampih menuntut ilmu nangai, jar sidin. Nah, karena nintu bakal kita yang utama. Nah, urang mati menuntut ilmu, jar Nabi, mati syahid, walaupun inya kada kawa lagi hadir, tapi waktu sihat, kan inya garing urang berabah tarus, tapi waktu sihat inya cangkal, maka waktu garing ditulis menuntut ilmu. Nah, berapa lawasnya panat sudah burit nih. Nah, inggih. Ya kalau. Berapa bab sudah? Lebih hebat daripada beribadah 1000 rakaat. Ulun betakun, siapa yang pernah 1000 rakaat? Nah, angkat tangannya. Lawan batis-batisnya sesekali angkat. Siapa yang pernah 1000 rakaat? Dada, 100 rakaat aja gin gitir-gitir sudah, handak siup. Ya kalo, yang semalam tuh handak siup ada seikung. 100 rakaat. Hah? Menggitir-gitir, apalagi 1000 rakaat. Ada kita ini satu pasal. Imbah tu paham kita. Oh, ilinya. Nah, jadi hidayah Allah, taufik Allah ada di majelis ilmu. Rasulullah hadir di majelis ilmu, wali-wali Allah hadir di majelis ilmu, dan majelis ilmu inilah taman dari taman-taman surga. Mun handak masuk surga di majelis ilmu, cagar kena inya masuk surga yang sebenarnya di akhirat. Nah, nintu. Maka pemahamannya urang masih tetap mau menuntut ilmu, pemahamannya secara hakikat inya mengakui lawan Allah, "Ya Allah, ulun ini masih bungul. Ulun ini bungul, Tuhan ai." Itu pemahaman urang menuntut ilmu. "Ulun ini bungul, Tuhan ai." Jar Allah, "Nyawa mengaku bungul aku. Karena nyawa mengaku bungul, aku maapi." Urang bungul ngarannya. Urang bungul ini dimaapi. Anak kita tuh umur 3 tahun, akalnya sempurna kada? Nah, mamacah piring, kira-kira sarik kah mamanya? Kada sarik. Umur 3 tahun, umur 2 tahun. Nah, malah dijamba yang anak supaya jangan kana papaci, dijaga. Padahalnya imbah mamacah piring, maka piringnya harganya setengah miliar. Kada sarik lawan yang anak. Kenapa? Inya dianggap masih belum pintar. Pahamlah? Sama kita dengan Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala menganggap kita belum pintar, buktinya kita menuntut ilmu, disayangi urang nang ai. Nah, salah sedikit dimaapi, salah banyak tapi dimaapi jua. Mun kaitu aku basalah-salah banyak aja sesekali aja. Nah, asli bungul tuh. Kada kaya itu maksudnya. Nah. Nah, insya Allah kita sambung. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.